Teemi a nuhi. Yɛlikura, yɛlikura, yaanima, zamiya nyaaŋa. N yaba azima, zuŋa dali zuɣu. Yɛlikura, yɛlikura! Hey! Mani m-bala, Asuro. Paɣa so n-daa ta daɣiri yiŋɔ ka kar o yihi, ka o di wahala hal ti kpi maa. Mani ka o dɔɣi ka n labina ni n ti bɔhi biɛri. A ŋmari shɛli pɔi, nyin ŋuni? Hey! A ni tooi guugi, amaa a ku tooi zo n-tiligi, dama yi kpaai ninvuɣ so ŋun bi tum taali ʒim, yi mi ni yoli. Lenya. Nina! Nyɛma, a nyɛ ya, a nyɛ yɛtɔɣa shɛli din be biɛhigu puuni. Naawuni bia kuomi, n-nyɛ binshɛɣu din yɛn niŋ. N-nya, nyɛma buɣa jina ti nyaaŋa. Ka jiwa ti gbana ka bi ʒi ti nyaaŋa, ti ba biri kpahigu ka o ʒi ti nyaaŋa, bua zuli ka o ʒi ti nyaaŋa. Ti ni niŋ yɛn yɛtɔɣa shɛli yaa. Asuro, yaba, a zuɣu nyɛ pam. A nyɛ bia ŋɔ maa yaa, man nini bi tuɣi. N yaba bɔɔ niŋ. A nyɛ kanni shɛli bia ŋɔ maa ni kana ti be kpɛŋɔ maa. Hmm? N zirisi bia maa. Ka wula ka a yina ka a nini polo taɣi laa? M ma yaɣa n-yɛn nya o. Neena, a ku tooi nya o. Bɛ malila bɛ bukaatanima ka ti gba mali ti bukaatanima, ti bi nyari taba. Ka taɣi laa yɛl a nyini o so bɛ o? Ayi n yaba, n yɛl o mi yɛtɔɣa n-nyɛ ma. M ma, ni bɔri ni a niŋ shɛm ti ma m-bala.